Yog hais tias nej tshoob TikTok muaj qham ceeb twm los yog tias tais kab ntawv liab liab nyob rau hauv nej qab profile TikTok los yog tias zoo yam daim duab ntawm no, es yuav keb li cas thiab qhov ntawm no yuav li cas kab ntawv ntawm no thiaj li yuav pawv na yom. Xws li qhov ntawm no nej ua tau ua txhaum kev cai TikTok lawm, TikTok yuav tau ceeb twm rau nej tshoob TikTok. No kuv yuav qhia peb mus keb hais tias thaum peb tshoob TikTok tawm ib kab ntawv liab liab li ntawm no los rau hauv peb qab profile TikTok es yuav keb li cas. Tiam sis nej txawm ua los saib kuv ntawm no, tsis txhob nco qab qhov kaum like, kaum share thiab kaum tiv tam pub rau kuv tag Hmoob Sua thiab. Tsis tas li ntawd tsis txhob nco qab repost kuv daim video thiab npas rhwv kuv daim video ntawm no cia, phwm lub sij hawm uas nej rov qab los saib dua zaum ob thiab saib dua ib lwm ntxiv na. Tsis tas li ntawd yog tias nej tshoob TikTok muaj qham twm liab liab li ntawm no li ntawm ob peb zaug mus hais li ntawm tsib zaug lawm, ceev faj nej tshoob TikTok yuav raug TikTok muab kaw. Thiab daim video ntawm no kuv yuav ua los teb ib tug noob uas nws sau ntawv tuaj rau kuv, thov tuaj tau li ntawm ib ob as thiv li ntawm no lawm uas kuv tsis tau los teb nej, thiab nej txawm ua muaj muaj lus nug hais tias kom kuv pab los qhia nej pab kam muaj heev thiab los qhia rau nej tab qhaj nej tshoob TikTok hais tias yuav li cas thiab nej thiaj li yuav pom yus cov video thiab TikTok thiaj yuav pab kam muaj heev rau yus tshoob TikTok thiab nej vim li cas thiaj nej tsis pom yus cov video li. Leej twg twb ua los pom daim video ntawm no lawm xav nug dab tsi thiab xav paub dab tsi, qhov twg kuv tsis tau teb rau nej no los sau ntawv thiab comment rau tom no kuv mam rov qab los phaj nyab nyam qhia rau nej txhua leej txhua tus kom qhov na yom. Nkag los rau hauv peb tshoob TikTok li ntawm no, ces ua ntej tshaj plaws no qhov uas peb yuav mus xub thawj ntawm no ces mus rau saum peb khij nyob rau puag saum ceg kaum saum no na. Raws li qhov kuv khij ntawm no nej thiaj li yuav nkag siab zoo yom. Tib taus rau saum no ces yuav show los li ntawm no, ces tib taus rau hauv kab ntawv ntev ntev hauv qab hauv no, los yog tias qhov hais tias tab qhaj quas peem xuaj tua hauv no na. Nkag mus rau hauv no lawm ces thaum los txog li ntawm no lawm ces swb mus rau puag hauv qab hauv no, ces nej ua tib zoo saib raws li qhov kuv khij ntawm no na. Nkag mus rau ntawm kab ntawv uas kuv khij ntawm no, ces tib taus rau ntawm no na. Tib taus rau ntawm kab ntawv ntawm no, ces nkag mus rau ntawm kab ntawv ntawm no ces yuav los rau ntawm qhov ntawm no lawm na. Ces thaum los txog rau ntawm qhov ntawm no lawm no ces mus rau kab ntawv uas raws li kuv khij ntawm no na, los yog raws li kab ntawv uas kuv ua ntawm no yom. Tib taus rau kab ntawv ntawm no ces yuav show tib co ntawv tias yuav tawm ib co ntawv ntau ntau los rau hauv qab hauv no tib yam nkaus thiab. Nej saib raws li kab ntawv ntawm no, es nej txwj kab ntawv ntawm no xwb los yeej tau lawm na yom, yog tias nej tsis paub cov ntawv ntawm no. Ho yog leej twg paub ntawv no los haj yam zoo rau nej na. Tib taus rau kab ntawv ntawm no ces yuav show los yuav tawm ib co ntawv ntau hauv qab hauv no, ces mus rau ntawm kab ntawv ntawm no na yom. Nej yuav pom kab ntawv raws li kuv khij ntawm no, kuv mam li khij rau nej saib yom, raws li kab ntawv ntawm no na. Tib taus los yog tias nkag kiag rau kab ntawv ntawm no. Lub sij hawm thaum peb nkag rau kab ntawv ntawd lawm ces yuav los rau nab ntawm no ces yuav los rau ntawm qhov ntawm no lawm na. Thaum los txog ntawm no lawm no ces mus rau ntawm kab ntawv luv luv ntawm no na. Nej saib raws li qhov kuv khij ntawm no nej thiaj yuav nkag siab zoo na yom. Ces thaum los txog taus rau qhov ntawd ces los txog rau ntawm no, ces mus rau kab ntawv puag hauv qab hauv no tib yam nkaus, nws muaj ntau qhab tos heev yom. Kuv tsis paub tias nej ho puas yuav nkag siab zoo npaum li cas thiab na. Ces ua raws li kuv ua ntawm no yom, nkag rau kab ntawv qhov no lawm no ces thaum los txog ntawm no, ces qhov ntawm no ces yog qhab tos xub thaib tias txog qhov kawg uas peb yuav tau ua na yom. Ces taus rau qhov kuv khij ntawm no tib yam nkaus na, tib taus rau ntawm no. Ces peb yuav qhov ntawm no ces yog qhov tias peb yuav tau sau ntawv mus rau TikTok. Sau ntawv no ces peb yuav sau pem ntawv Thaib thiab ntawv phas xas Askiv xwb os. Ces qhov ntawm no peb sau ntawv mus thov TikTok tias lais ngas, peb sau ntawv rau TikTok kom TikTok pab keb, kom TikTok paub hais tias yog vim li cas peb thiaj li ua txhaum kev cai TikTok li ntawd na, pab mas li ntawm no yom. Ces sau kab ntawv tias nej tsis paub sau no los sau pab mas li ntawm no na. Kab ntawv tias nej tsis paub sau ces sau raws li kuv sau li ntawm no xwb los yeej tau lawm na yom. Ho nyob li nej cov nyob rau sab Nyab Laj teb, nej sau pem ntawv Nyab Laj los tau, los tias sau ntawv Thaib los tias sau pem phas xas Askiv na, nyob li ntawm phas xas, nyob li ntawm cov ntawv uas nej paub yom. Lub sij hawm thaum peb sau tau li ntawm TikTok, ces thaum peb xa mus rau TikTok, peb muab xa mus ces peb yuav tau tos sij hawm li ntawm peb hnub ha, tsib hnub mus rau li ntawm xya hnub li no na. Ces kab ntawv liab liab tshwm nyob rau ntawm peb tshooj TikTok ntawm na, kab ntawv TikTok ceeb twm peb ntawd nws yuav pawv mus lawm. Ces qhov ntawd no yog ib qho uas keb yooj yim rau peb na yom, yog tias peb tsis ua li ntawm no, ces yuav siv sij hawm li ntawm 90 hnub, 90 hnub nej xav hais tias nws ntev heev na yom, ces nws mam li pawv. Thiab nej kuj xav paub thiab nej kuj nug nug tuaj ntau ntau kawg li na yom, hais tias lub sij hawm thaum uas raug TikTok ceeb twm muaj kab ntawv liab liab li ntawm no lawm es tso video mus lawm puas muaj neeg pom thiab puas muaj neeg saib, tso mus lawm es puas TikTok puas pab kam muaj heev rau peb tshooj TikTok thiab peb cov video lawm na yom. Ces kuv neb nam rau peb kav tsij tso video kom ntau li ntau tau na yom, tso mus lawm tiam sis mas txhob tso cov video kom txhaum kev cai TikTok xwb na, tso cov video kom zoo xwb ces tib neeg yeej pom pom kav tib li qub xwb os.